Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazetesi Süleyman Duran, halkın sesini bugün halkın temsilci olarak seçtiği muhtarlarımız vasıtasıyla Adıyaman merkeze bağlı Hasankendi köyü muhtarımız Ali Rıza Doğan ile kamuoyuna duyuracağız. Köy Adıyaman'a çok yakın bir mesafede, 3 kilometre, doğru mu? 4 kilometre. 4 kilometre ama yaklaşmış şurada. Evet. Bitişik hemen hemen. Evet, apartmanlar neredeyse köyün sınırına gelmiş sayın izleyiciler, onu da belirtelim. Öncelikle çöp konteyneri dağıtıldı mı efendim? Çöp şaka. Çöp konteynerleri dağıtıldı fakat eksik dağıtıldı ve 5 tane verildi. Kocaman köye 5 tane mi verildi? 150 hanelik bir köye 5 tane verildi. Evet. En az 20 tane verilmesi lazım. En az 15-20 olması lazım bunun. Millet bu konuda çok mağdur oluyor. Evet. İşte arkadaşlar ne dedi? Şehirden yeni köye göçmüş, doğru mu efendim? Evet. Dedi ilaçlama yapılmıyor mu? Sivrisinekten yatamıyoruz dedi. Onun için biz mutlaka ne yapılmasını istiyoruz? Çöp konteynerleri dağıtılmalı. Çevre temizliğine özen gösterilmesini istiyoruz. Evet. Evet. Altyapısı yapılmış değil mi efendim, Evet, köyümüzün? yapısı yapıldı. Bu köyün içi bu kilitli taş oldu. Evet. Sokaklar yüzde kaçı tamamladı? %80'i tamamlandı. %20'si de kalmıştır. Çok iyi. Başka da bizim taziye evimiz var, bizim camımız var, okulumuz var. Okulda açık. Evet. Kaç öğrenci var efendim? Öğrenci 250 falan var herhalde. Maşallah, evet, bayağı öğrenci var. 16 tane öğretmenimiz var. Burası merkezi okul, Evet. köy olmuş, merkezi bir köy olmuş. Evet, köyün bütün etraftaki bu köylerin öğrencileri bize geliyor. Buraya geliyor. Sağlık evi var mı efendim? Hayır, sağlık ocağı yoktur. Daha önce vardı, biz orayı taziye evi olarak ayırdık. Evet. Sağlık ocağımız Altınşehir'de var şimdi. Biz oraya bağlıyız. Evet. Altınşehir belde değil mi? Belde. Altınşehir mahallesi. Mahallesi. Evet, mahallesi. Evet, orada var. Evet, oraya orada gidiyor var. vatandaşlarımız. Evet. Ama burada merkezi bir okul var. Buraya da bir en azından sağlık evine yapılmalı. Doğru mu Tabii efendim? olması lazım. Gereklidir bunu. Fakat olmadığı için de biz de mecbur oluyor. Oraya uğramak zorundayız. Evet. Taziye evi yapıldı mı efendim? Taziye evi. Taziye evimiz yapıldı. Biz Kliması falan var mı içerisinde? Döşemesi tamam mı? döşemesini yaptık. Biz kendi imkanlarımızla 53 metrede buraya ilave yaptık. Evet. Taziye evimiz iyidir, güzeldir, Evet. büyüktür, 150 metredir oturumu. Evet. Çocuk Yemekhane parkı, yaptık. çocuk parkı da var. Çocuk parkımız var. Çocuk parkımız biraz bozuktur. Küçük ya biraz değil mi? Eksik, evet. Evet. Eksiklikleri vardır abi. Başka da söyleyecek herhangi bir şey yok. Evet. Yollar diyor da. Mehmet amca sen mi diyordun yollar diye? Evet. Gelin Yolu ben yolumuza söyleyeyim. bakın. Evet. Adam yayan geçemiyor. Yayan. Araba değil yayan geçemiyor. Hangi yoldan yayan geçemiyor? Burada. Kendi evinin önüne söylüyorum. Ha burada. Sen sokaktan bahsediyorsun. Yoksa Yok, köyün yolu düzgün arkadaşlar. Köyün yoluna gittim ben. Ya köyün yolu değil. Bizim mahalle yolu. İşte tamam, sokak yolu. Evet, ara sokak. Mezrağın bunlarınki. Hayır, ara sokak. Sokak, solak yolu. Köyün içindeki Sokak yolu. ara- Parke taşı mı yapılmamış? Evet, eksik bu. Evet arkadaşlar, o parke taşlar biliyorsunuz sırasıyla 3000 metre, 5000 metre veriliyor. Sırasıyla köyün mahallelerine döşeniyor. Onu da belirtelim. Yani birdenbire döşenmiyor. Şimdi vatandaşımız da ister istemez ne yapıyor? Sitem ediyor. Diyor ki o sokağa döşedin, benim sokağa neden döşemedin? Muhtar diyor. Değil mi muhtarım? Öyle değil mi? Evet, aynen. Onun için bunlar sırasıyla yapılıyor arkadaşlar. Sırasıyla bütün sokaklara parke taşı döşenecek. Evet, başka ekleyeceğimiz konu var mı muhtarım? Şimdi herhangi bir şey yok. Devletimiz her şeyi bize yaptı, sağ olsun. Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımız da, başkanımız da, sayın milletvekillerimiz de. Hepsinden Allah razı olsun. Biz hepsinden razıyız. Daha iyisini bekliyoruz daha doğrusu. Evet. Bu konuda biraz daha bize şey yapsalar daha iyi olur bence. Destek olsalar. Destek olsalar. Evet sayın izleyiciler, işte gördüğünüz gibi halkımız burada memnun, muhtarımız da memnun. Adıyaman merkeze bağlı Hasankendi köy muhtarımız Ali Rıza Doğan ve köy sakinleriyle köye yapılan ve yapılması gereken hizmetlerle ilgili röportaj yaptık. Kendilerine Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi röportaj verdiği için ve gazetemizi destekledikleri için teşekkür ediyoruz.